Welcome to Olivia Media. Fresh trends, inspiring stories and fun. Muli bwanji amalawa nzanga. Ine dzina langa ndi Pemphero Mphande. Ndimakhala ku Blantyre. Matsiku angapo apitawa ndinapanga post pa page panga nkhani yokhudzana ndi mkulwino wake wotchedwa MrBeast. Ameneyu is a YouTube influencer from America. Anabwera kuno ku Malawi kuzakumba mjiko. Ndi atakumba anapanga post pa X or Twitter. Koma panali a lot of negative comments. Ndi nkhani janaitengaso ine anazapanga post Facebook wanga. There was a comment on his Twitter. One of the comments was what kind of people in the 21st century are unable to build their own well. Ndindaona zimene zandikhuza kwambiri. Kodi ife Malawi tingakanike kumanga njiko mpaka na anthu abwere ku America zati kwambiri njiko. Ndapanga post pa Facebook panga wina wake anazandifunsa kodi what can be the solution to this, and that got me thinking kuti ayi ife ngati Malawi tingati kupanga zimene zitokha. Ineyo in the last few years I've been able to bring together Malawians ndikupanga raise millions of kwachas ndikutumiza anthu kunja amene akudwala oti sangapeze thandizo kuno Malawi. And the mantra, the message I've been trying to send across has been, we as Africans, we as Malawians can become donors, can uplift each other. We don't need Azungu or MrBeast achoke ku America azati kumbire njiko or asonkhane ndalama tipase kuti wina wake achoke kuno apite ku India ka ku South Korea akapeze treatment. And in that line of thinking, inaona kuti I should do something about it. I should set an example. Because I am an influencer and I've been able to influence and mobilize resources over the years. So, ndimanga not njiko, ndimanga a water system imodzi in one village in Malawi. So ndikuti tikumba chitsime, timanga tawa, tika tanki, tika solar system isipanga ndikuika pump isipanga pump madzi, ndikuika matapu atatu for one village. Mudzi umodzi Malawi ndipanga zimenezi. Nikapanga zimenezi later on ndikamaliza nzakuza the cost. Kuti cost yake inali iyi. To show kuna kuti tingathe kupanga tokha zinthu zimenezi. Now, I'm going to do this for one reason. Kuno kumala kuli midzi yambiri komwe kulibe madzi abwino, and it's a big problem. Wash projects are happening in Malawi every year. Every year, millions of US dollars are spent on wash projects and kukumba zitsime kupanga mijiko zimakhala ndalama za azungu. Even maintenance imene anthu akatikumbire imatikanika, which was one of the comments that came out pa post ya MrBeast kuti anthu akumbirawa you have to come back after 1 year muzapanga so maintain because only maintenance imakanika anthu amenewa. And also that got me thinking. I said, no, this is too bad. So ndipanga zimenezi kuti ndionetse ngati mukuonera kaya makhala ku Blantyre kandi kulilongwe kandi kunzuzu kandi kuzomba mudziwe kunena kuti you can do it by yourselves. Ngati mwe ndikumudzi kwanu you can mobilize yourselves kandi with your fellow villagers, anthu ena amene akumudzi kwanu kukayasakhala kumeneko ndikukumba sime ndikuika a solar system panoka. You don't need to wait for the government, you don't need to wait for MrBeast or white people to do that for you. So ngati mukudziwa mudzi umodzi kuno ku Malawi amene mukuona kuti kulivuto la madzi, comment and I'm going to choose one village komwe ndakakumba chisime chimene chichi. So I'm counting on you to comment on me kandi kumudzi kwanu kandi komwe kukhala kuti ife kuno kulivuto la madzi amphande zatikumbireni chitsime ndikulika this water system. Please comment below. Thank you for watching, and remember the message is we can do things by ourselves as Malawians, as Africans. Thank you for watching. God bless you, God bless Malawi, and God bless Africa.